Тенах калар вон ца ловза. Тенах кхочу вича ма хуьлу. А, бошан ца калар. Там любое время кийча шун калар ловза. Дийнахь бераш хуьлу ловзуш. О, индус. ХӀун до вай, цхьаъ вай вай? Пурон вай. ХӀун до вай? Але вахт йоху. Ам. Весьесун. Подвал. Шех, тӀехьа, тӀехьа, шех, тӀехьа. Масана бар, я отвлекся, с этим съемом ещё. Да? Знаешь, что заметил? Инженер вела, штурм вела, масанга фиг ещё все. Да. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Добрый день, да. Цхьанна клановый, цхьанна меттиган баш. Алейкум ассалам. Аккъа лукъа ца ваьлла. Халиф 95 миллион. Но. Хьажа, хьажа, кишка ара ву шун. Кишка чу веде, и я вон. Кишка чу а ву шун, кишка чу. Кхочуш схьаэцна суна. Хеза шун массара жал даьккхича, киро лаьцна. Санчес бая, нийса бо. Дукхачу. Если пусть сколько минут, сразу знак самолета. Уьш хир бу. Ша антислепа йолу. Але. ХӀун ю цара етташ шайн чӀогӀа, шозза хьан генара чу цхьа план ю? Второй этаж тӀехь ю шун ша мел еш уьш. Второй этаж тӀехь ю шун, шиъ ю шун. Хьалмавала, да, хьалмавала. ДӀавала. Важа лесаш тӀе вагӀуш ву шун. Хан цхьа кишка йолча лаьтташ ву шун. Цхьа кишка йолча зависно дин лаьтташ ву шун, зависно дин лаьтташ. Кишка йолча зависно, а? Да, слева, слева, слева. Кишка чу йо, во, во. Ола, это видишь, а там есть? Йо, чу долу, тишта. Давай, чу долу. Давай, чу долу. Второй этаж, да, рейс, рейс, сон. Вали, вали. Вон, шеф, вон, вон. ТӀе вон. ТӀе вон. Леон, тӀехула, Брокки. ТӀехула, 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 вот. Кхин цхьа ву, кхин цхьа ву, право. И хуйня еш, вот он кӀелица с нами, что я сам не сама. А Ак-103 эппаш ма бу, оццу отдача Ак-103 ма вуьйлур ю. Эла мити хӀуманаш. Оьцу, оьцу, декъон дӀа а ца валан нис. Анти да, Серёжка, Ой. Серёжка, мя, цундела смело шикиш тӀейоьхна уьчху. Хьалволу шу шун, ца хьалволу шу, хьалволу, пӀуьргнахь ву шун расстреливать деш. Лисаши. Чукхоссар, ша берш лисаш йолча бу. Ца, тӀехьа воху шу рес ю шун лисаш йолча. ТӀехьа чу воху ца у. Хьан лисаш тӀехь ву, шиъ лисаш тӀехь ву, чу ведда шиъ. Брокки, туха медон рес еш. Ай, гранатчикаш, кӀел ма гӀуьтту кху дӀай хьага ца вуьтуш. ХӀинца чу иза мегар ду цунна. Уже вентиляция, САУ. Да, мичара воху цо? Гранат кхоьссина, сног сбить юьхку цо. Второй этаж, лисаш йолчу ваьлла шун, мина ваьлла шун. Шеф, я, реса ещё я. Коч, коч, а он, первый мина ваьлла. Первый этаж, там, реса чисто душан цига. Санёк, доставь, на голову. ЧӀогӀа кхетий хӀуъу я. Санёк вуй? Эй, Санёк. Мича? Пардон, ещё один. Да, да, ящик, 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 я по ящик, я. Ящик. Я вот он. Лакам. По-моему, чё? Я. Але шибина байла синала. Тана. Масата штыки шуяхна, уьш буйш. Да, чела са, уьш. Осторожно, граната! Граната! Адам оццу тӀе ешча динарг. Курятник чу цхьа ву хьалатта. Курятник чу мегий. Вайдан цхьа патрон, ламаз хагоса. Ай, ма бухаешь, ничего. Окно, пару. Да, вот и он. А чё я? Ушан, ты чё, ушан, ты чё, алё, ушан. Чё, чё, курятник, курятник, курятник. Курятник, чубой, да, курятник. Ой, тут ты, кишка один, да, курятник. Ресю, курятник, чё, ресю. Противник уничтожил нашу команду. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Граната! Ой. Кика, ели. Хвата, меду, меду, давай, давай. Ой, мед ба. Ла, и Санчес, ахтам цевели, цевелин да. Дин рожок чуха, я. Ага, хьан ца го шуна, нет? Миссия выполнена. Команда противника разбита. Шу юкъа олу, гӀалле юкъа. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Граната пошла! Со хьалваккхий. Аслан. Дауд. Давай за мной. Кидаю гранату! Инженер ву шуна кишка ара агӀор. Алле, кишка, чё? Бинелис. Кишка, алле, инженер. Враг уничтожил всех наших бойцов. Ара мила вер вай? Да. ВаллахӀи, Санич дӀаваккха вир, хӀара цо.